Kado, apa yang lu cari ada di balik batu. Ayo serahin buntelan itu. Ayo lewat, Bang. Serahkan dulu buntelanmu itu. Kabur! Ada sebuah cerita di tanah Gobang Lemenye. Sapei ngapain di kebun gue? Apaan yang dia cari di situ? Nah, kok dia ngukur-ngukur tanah? Assalamualaikum. Salam. Ngapain lu, Pei, di kebun gue? Apa lu bilang main di kebun lu? Lu kapan belinya? Emang gua nggak beli, tapi nih tanah warisannya gue. Apa lu kate? Lah nyak lu tuh adanya babe gue. Berarti ini tanah punya gue. Tanah babe lu, noh, yang sekarang udah jadi rumah si Nasir. Tanah babe lu udah dijual. Waktu lu ngadat minta kawin. Ingat kagak lu? Iya tapi lu yang ngalahin. Lu kan keuntungan gede dari situ. Ngomong sembarangan. Gue cuma nolongin babe lu yang lagi kebingungan. Lu ngadat minta Bos, kawin. bos, bos, bos. Babe Lihat. lu lagi Bang kagak Peggy dapet sama Bang duit. Muhsin Tahu? pada ngapain ya? Gua kagak Kayaknya lagi ngomong. berantem tuh. Tadi si Nasir yang ngomong. Ribut masalah apa ya? Gue Kita lihat kagak dari sini dulu. sakit tuh bini si Nasir. Rumahnya emang nggak ada yang mau ngalah. Bisa-bisanya dia fitnah Jadi gue. juga berkelahi nih. Paling mana yang ngaku? Kurang ajar lu. Kita lu bang. Ya. Kalau bukan saudara, gua habisin lu. Gua balas perbuatan lu. Gua ladenin. Mau lu apa? Brengsek. Nih, golok lu. Alhamdulillah. Gak ada yang kehilangan nyawa ya. Bang Mursyid emang pantas dibilang jaware. Tiga kali gebrakan. Bang PI langsung neret. Iya juga ya. Senang banget lu lihat Bang Mursid menang. Yaudah, kita lihat aja ke sana. Apa sih yang diributin Bang Mursid? Kagak usah ke sono. Ntar juga dia lewat sini. Lu ngapain? Nitip gua berkelahi ya? Iya bang, ada apa? Abang berkelahi sama Bang PI. Tuh si PI ngukur tanah nyak gue. Diakuin jadi milik babenya. Kan tanah babenya udah dijual bang, sama Bang Nasir. Wah Buntet bingung, dia pengen kawin. PI ngadat-ngadat. Nah, lu tauin. Ya tahu bang, kan yang jadi saksi Cing Aye, Cing Sani. Kalau gitu lu udah tahu, gue gak perlu jelasin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ayo kita mancing ya. Astagfirullahaladzim, Babe. Bikin kaget aye aja. Muka Babe kenapa? Nyalu, panggil, nyalu, panggil. Nya ada di dalam. Buruan, panggil. Nya, ditanyain Babe, Nya. Kenapa sih lu? Itu Babenya. Kenapa, Bang? Ya ampun, Bang. Kenapa muka lu sampai babak belur begitu? Gua kayak si Mursid, si setan aku. Ya ampun bang, muka sampai babak belur begitu. Kurang ajar banget tuh orang. Dulu bang gue si Nasir dibaca sama si Mursid. Sekarang lu bang. Udah lah, gua mandi lah. Aduh. Ngajar tuh orang. Gue kudu balas dendam nih. Nya, ngapain ngelamun di situ? Siapa yang ngelamun sih? Jadi J, Nyak mau ke rumah Cang Jupri dulu ya. Nya, lama kagak di rumah Cang Jupri? Kagak, bentaran doang. Nanti kalau Babe lu nanya, bilang aja Nyak ke rumah Cang Jupri ya. Oh, iya. Nya, udah ganti baju dulu. Iya, Nyak mau ganti baju. Ya. Wah, apa? Gue tadi pagi mancing. Mancing. Dapat seember. Waduh, gede banget. Berapa kilo tuh? Emang ada? Mujar seember? Ah, bohong aja lu, Par. Lu yang bego, U. Maksud gue, mujair seember. Gedenya? Mujair seember, bukan seember. Minggir lu. Masya Allah. Jalan pakai wadon. Masa Allah, Po. Orang mah jalan permisi kek apa kek, main nyeruduk aja. Diam lu jangan ngomong. Mau kemana emang, Po? Kebelet. Hah? Kebelet. Kebelet. Oh, Kebelet. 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 Enggak kena.